thiab koj niam. Ub, ob peb hnub no los kuv nco kuv tus xiab ua kawg li lawm. Kuv tau mus chim khiav mus saib kuv tus phooj ywg li ob peb hmo ntawd ntshe kuv mam li rov qab los ua koj niam. Li ntawd los me tub txiv, yog li ntawd nws ces mus tsuag tsuag rov qab los na, me tub me no ces me tub ua koj luag thiab. Ua li ntawd los mas koj niam, kuv mam li coj wb tus me tub ua kuv luag wb mus thiab yom. Es li ntawd koj niam, wb tus me tub neb mus rau qhov twg lawm? Hu wb tus me tub los seb. Ua li ntawd los mas koj txiv, me tub, koj mus qhov twg lawm los tom no? Dab tsi niam, nyob tom no xwb, los lawm muaj dab tsi? Niam, neb hu kuv na muaj dab tsi na? Es cas neb hu kuv ceev luaj li, muaj dab tsi? Es xav nug dab tsi ces nug tau mas. Es neb hu kuv los no yog muaj dab tsi tiag? Muaj dab tsi ces hais lauj. Ub, me tub, hu koj los no tsis muaj dab tsi thiab, tab sis txiv xav kom koj ua txiv luag es wb mus puag nraum kuv tus phooj ywg ob peb hnub mam los na has. Ua li ntawd xwb los txiv? Tau kawg mas, yog tias koj ib leeg koj tsis tau luag no los kuv mam li nrog koj mus ua koj khub es. Ua li ntawd no me tub na, koj npaj tag kis sawv ntxov wb yuav pib txij ntxov mus lawm ntag. Ua li ntawd los mas txiv, yog li ntawd kuv mam mus npaj. Ob, me tub, tsaus ntuj lawm ntshe wb yuav tau pw rau qhov no, qhov no zoo nkaus neeg twb pw pw twb mus mus los thiab, wb pw rau ntawm no yom me tub yom. Tsaus ntuj lawm ces wb yuav tau ua siab pw no los me tub lauj. Ua li ntawd los mas txiv, koj yog tus laus thiab koj yog tus paub ces kom pw qhov twg ces pw qhov ntawd xwb mas. Ua ntawd me tub, ces kuv tsij taws tso. Me tub, tam sim no taws ciaj lawm ces los wb nte taws es pw ntawm no tag kis wb mam li sawv ntxov mus dua me tub. Txiv, ub, koj twb rau tau taws ciaj lawm ces wb mus pw so, tsam tag kis sab sab. Me tub, koj tsis mus pw ua ntej xwb os? Yog li ntawd ces kuv mus ua ntej no txiv. Ua li los mas. Ua cas ib ntus no kuv mus kawm tau cov txuj ci ntawm kuv tus xib fwb no los ua cas yog kuv yuav mus qhuav siab thiab nqhis ntshav nyoos tag npaum no li ne? Yog tsis paub nyob li ces sawv mus nrhiav noj tsa lauj. Yog tshaib plab dhau lawm hmo no na, yuav tau mus nrhiav seb puas muaj qab mib qhov twg yaim lauj, cas yeej mus tab kaum yuav luaj li thiab lauj ntuj. Kho siab lus no. Ua li cas leej twg tus qaib nyob no tseem tsis coj mus kaw thiab lauj? Kav liam, ntshe lawv nqa qab mib tuaj yuav noj xwb. Taug kev kaw taws quav ces au kiag xwb ntag lauj. Cas ob peb hnub no peb cov tsiaj yuav ploj tag npaum no li xyov yuav ua li cas li lawm ne. Ub, leej twg tuaj? Ub npawg, koj nyob tsev xwb los? Xav tias koj mus teb lawm no, nyob tsev xwb los? Ub, koj tuaj sav npawg, kuv nyob tsev xwb yawg. Sib ncaim ntev xyoo lawm, koj tseem hluas kawg thiab. Mus tsev mus tsev muaj tsi peb mam tham. Ua li ntawd mas npawg. Ub npawg, mus tau ntev kawg tsis tau tuaj saib koj lawm, koj nyob li cas xwb, nej puas tseem noj qab nyob zoo li qub thiab na npawg? Ib ntus no koj ua tau vaj tse zoo kawg li lawm yog. Yog kuv ces tsis niaj hnub nyob xwb yawg. Nkees nkees ces poj niam me nyuam mus liaj teb tag ces niaj hnub nyob xwb yawg. Kuv ua tau kaum tawm xyoo mam li lub tsev zoo no xwb yawg. Koj ne, neej ho zoo li cas xwb thiab? Ub yuj yawg, kuv ces tsis tham txog li. Lub niag neej ces yeej tseem zoo li lub qub xwb as yawg. Tam no ces laj laj nyob thiab ntev ntev tsis tau tuaj tsham koj li thiaj lam tuaj tsham saib koj xwb no. Li ntawd los npawg, zoo kawg lawm mas li ntawd na, tsuav yus tej kwv tij kwv npawg thiab tej phooj ywg tseem nyob txhij vog xwb ces zoo siab kawg li lawm. Ub npawg, kuv xav coj kuv tus me tub no tuaj yos hluas nkauj rau nej lub zos no na. Xav tuaj seb puas muaj ib tug hluas nkauj twg nws nyiam yuav nyab rau nws no npawg. Ub, li ntawd xwb los? Zoo kawg zoo kawg. Cia ib chim mas kom kuv tus tub coj nws mus tham hluas nkauj seb nws ho puas nyiam tus twg os yawg. Yog nyiam no los haj yam zoo mas. Ua li ntawd mas tshuav koj tus ua phooj ywg koj ho paub xwb ces zoo kawg li lawm na yawg. Tab sis yog peb lub nyuag zos no tsis tshua tau luag thiab tsis tshua zoo taug kev ib leeg os. Koj koj tuag ib leeg mas tsis paub li, tab sis yog koj tuag mus koj mus coob no ces kuj tsis ntshai, hais yog koj mus ib leeg xwb ces kuj ntxim txhoov txhawj tsawv ntawd npawg. Yog li ntawd ib chim kuv mam kom kuv tus me tub, koj tus me tub luag mus. Ub, es npawg, yog li ntawd ua li cas na? Ub npawg, peb lub zos no sis tsis paub li lauj. Xyov yog nram ntej nram qab tsis paub li, muaj ib tug yawg hu ua yawg Paj Ciab no, txawm cia li mus kawm tau ib co me nyuam khawv koob txawv txawv ntawm xyov ntawm leej twg los es rho taub hau na yog. Thaum nco nyuag khawv koob ntawd xwb ces nws lub taub hau rho hlo los puag saum ntuj. Ces nws cia li ya tuaj peb tej qaib tej npua tej ub tej no tom tag li lawm. Txiv xeev laus lawv thiaj muab nws laij khiav mus nyob puag tim lub pob tsuas dub dub puag tid lawm. Tab sis ua tsis paub li thiab, ntshai tsam nws lam ua dab rov qab los xwb mas txaus ntshai kawg li yawg lawm. Ub, tseem muaj li ko thiab, ub, yog li ntawd ntshe tuaj tsis zoo ciaj zoo nyoos lawm pob. Txhob ntshai npawg, txhob ntshai, nyaj tsis ua li cas. Ub, yog li ntawd lawm ces ntshe lam coj tus me tub tuaj ib hmos xwb lauj, tag kis ntshe yuav rov qab os. Yog koj ho tsis tau luag no los rov qab los tau los mas, lub nyuag caij no los ho tsis zoo pes tsawg thiab. Es npawg, tsam koj tuaj ib hnub sab sab koj lawm ces pw so, es tag kis muaj dab tsi mam li tham dua na. Ua li ntawd los mas npawg, ces yuav li no xwb, mus pw los wb os, tso ob tug hluas seb nkawd puas mus yos hluas nkauj li cas. Ua ntawd los mas. Ob, yog thauj hluas nkauj mus lawm ntshe yuav tau mus nram teb mus txiav zaub npuas thiab yom. Ua li cas zoo nkaus thauj hluas nkauj los tob sub li. Thauj laus, neb twb tias neb mus ob peb hmos mam los no cas tam sim los lawm na? Ub, koj niam na, tsis zoo li siab xav kiag li na koj niam na. Es muaj dab tsi los qhia rau kuv mas thauj laus. Koj niam, mus hauv tsev tso mam qhia koj, txhob tham lus no ntau. Ub, ob peb hnub ib kuv txiv coj mus pw tom kuv txiv tus phooj ywg ntawd lub zos. Ub, kuv mus pom ib tug hluas nkauj tod zoo nkauj kawg. Kuv mus nrog nws nyob ib hmos xwb cas kuv cia li nco nws luaj li lawm thiab. Ntshe kuv yuav tau mus saib nws as thiab mus saib kuv txiv tus phooj ywg tus tub seb tso lawv ho nyob li cas lawm thiab lauj. Kuv mus ntshe kuv txhob qhia rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd paub. Yog kuv qhia ntshe nkawd yuav cem thiab nkawd tsis kam kuv mus. Kuv mus noog seb puas muaj txuj ci dab tsi kuv yuav nrhiav kawm thiab tso thiaj li tiv thaiv tau kuv tus kheej thiab, thiab kuv yuav kom nws coj kuv mus saib kuv tus hluas nkauj thiab lauj. Pais tso tsam yuav tsaus ntuj lawm thiab. Yus, tau ob peb hnub no npawg mus tsev lawm mas kho siab luaj li thiab lauj. Ua cas koj txiv neb twb mus lawm cas koj tiam sis tuaj txog ntawm ko thiab na me tub? Twb yog tias txiv ntxawm, kuv nco nco npawg Tshaj Koob nej thiab, kuv lam tuaj saib nej thiab tuaj kom npawg Tshaj Koob coj kuv mus tham hluas nkauj yos ua si xwb os. Ua li ko xwb ces tuaj txog mus tsev lawm. Ua li ntawd mas txiv ntxawm, tuaj tuaj ib hnub no los sab thiab ua li ntawd. Ub npawg, hnov kuv txiv lawv hais tias nej lub zos no tsis tshua tau luag no yog li cas na? Ub npawg, koj tsis paub thiab, peb lub zos no sis thaum ntawd sis muaj ib tug yawg txawj txawj cov khawv koob dab plab hnyuv kawg nkaus li os. Nws txawj txawj cov txuj ntawd ces nws ua cov txuj ntawd rho nws lub taub hau. Ub es npawg, es haib npaum li ko ntag, cas koj ho tsis kawm lawm? Ub npawg, kuv txiv lawv hais tias kom kuv txhob kawm cov ntawd ces yog dab xwb no. Ub npawg, yog koj tsis kawm no koj kuj txawm coj kuv mus kawm. Kuv kuj nyiam kawg thiab tiag, yog yus taub hau ya tau li ko na, tej thaum yus thiaj tau mus soj qaib qus pw los mus caum npua teb tej thiaj li tau. Ub npawg, yog koj muaj lub tswv yim zoo li ko ces kuj mus xwb. Yog ces koj coj kuv mus kawm yom? Ua ntawd, li ntawd ces kuv mam coj koj mus kawm, wb mus seb nws puas nyob tim tsev lawm. Ua li ntawd na npawg na. Yawm txiv, kuv tus npawg no nws xav tuaj ntsib koj me ntsis na ha. Ub, ob tug me tub, neb tuaj no es xav ntsib kuv dab tsi no? Tus yawm txiv, twb yog hais tias wb xav kawm txuj ci ntawm koj na ha, kom koj qhia txuj ci rau wb no. Tuaj lawm ces zaum ntawm ko ob tug me tub, zaum ntawm ko, muaj dab tsi peb mam li tham. Os me tub, es koj tus phooj ywg nyob sab tom ko puas kawm thiab? Ub, xib fwb los yog txiv ntxawm, kuv tus phooj ywg ntawm no nws tsis xav kawm no, nws kom kuv ib leeg kawm xwb os. Ub, yog ntawd koj tsis kawm ces koj mus tsev pais. Txhob sawv sawv ntawm koj ntsia ntsia wb, yog tsis xav kawm, nyob ntawm koj sawv sawv ntsia ntsia tsis haib lawm koj cia li mus tsev. Ua li ntawd los mas npawg, yog li ntawd ces kuv mus tsev los. Ib pliag koj kawm tas ces koj los sab ces los pw tom tsev na, kuv ua ntej lawm. Ua li ntawd los mas npawg, koj ua ntej ib pliag kuv mam li lawv qab los. Yog hais tias koj muaj siab xav kawm tiag no, kuv hais li cas koj hais li ntawd lawv kuv qab na, tus me tub na. Ua li ntawd mas, koj hais kuv mam li qhia lawv koj qab thiab mam li kawm. Li ntawd kuv hais li cas koj hais li ntawd os. Npaj na, kuv hais lawm na. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau de, tag kuv lub neej thiaj li plam koj. Yog hnub ntawd tsis kam los yuav hlo. Tau lawm lauj, txog koj zeeg hais lawm na. Hais lawv kuv qab seb koj hais puas laib na. Ua li ntawd mas xib fwb, yog li ntawd ces kuv hais ob koj mloog seb puas yog na. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau aim. Ua, tau tso, tau tso, tsis yog aim koj, tau koj. Hais dua, hais dua. Ua ntawd mas xib fwb, mam li hais dua seb. Ub, twb hais zoo tshaj plaws lawm los ho, ces tseem tsis yog thiab lauj. Mam li hais dua na, mloog na xib fwb na, hais dua lawm os. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau deev, tag kuv lub neej thiaj li plam koj. Puas yog? Yog lawm, yog lawm, koj niag Paj Hlwb koj qhuas cas tsawg dhau lawm lauj. Txheev zaj khawv koob uas koj hais ntawm koj, txheev zaj khawv koob ko tau ces koj cov khawv koob nws yeej yuav tshwm sim rau koj lawm xwb. Txheev koj thiaj li yuav paub thawj thawj zaug mas yuav mob tsawv ntag. Ua li ntawd mas xib fwb. Xib fwb, mob caj dab rau yuav rho lawm, pab xib fwb, ua cuag li thaum yog yug me nyuam ntag ho mob npaum li ntawd ntag. Xib fwb, pab.